खुरुमजरी इमेज पाउदम मियंग ताबिरी बख्वाई पुनमकपु अहानबदा खेतुमे मोनिंद्रोना तरामनो ओक्चरी ngasi maroiba paw hargi matangda chief minister N Birena pikhibu wafam ngakpa ngamdre haina maral sikre English ngani kunithoi da pangthok kadaba mikhalda free and fair ONC happy campaign ama people for the change na pangthok kadori amasung Uttar Pradesh da Anova State University ama sananaba Prime Minister Modi na urep ingtam kre Hauzik ngasigi mapungoy paw amuk lobirasi hargi matang da assembly da chief minister N Birena pikhiwa commitment ngak pangamde haina MLA K Ranjit na maral sikre wafamasi ngasi wangu laifam polling station 39/35 unit election campaign committee na sinduna wangu laifam awang lekai community hall pangthok kiba sugnu kendra gi wangu laifam awang lekai dagi hana BJP da vote piramba imung nipangi voter kunthra mari ngasi kendra sigi MLA K Ranjit ki makhada congress da yorok pada taram no opagi thorum da phungdok kibani MLA na mahatana hai assembly da chief minister na rajniti gi khud yaudana concern DC singi kuthangda lomi singda har piragani hard politics tonagum si haikraga narol da lona intending candidate singda har pisil lamba si hard politics tauba lengak na tabra MLA mahagna purakhiba hard bag lising marige chamnga adudi sugnu kendra gi lomi singda lupa chahum kontra da phanganki aduga kendra sigi BJP gi intending candidate singna purakhiba hard bag lising manga chamapandi lupa samri dagi satret phawbagi manungda lomi singda yon ki haiki hari bo bag lising manga chamapan se bag amada lupa chama hongra salgadi apunba bag sigi paisa sendong se lakh mapan lising kunena moina har gi namada bole bagi namada BJP candidate ki namada aile assembly da law gi khulung sa lorga politics ko bunera hard politics ko bunera lona toga aigi sugru kendra gi laira longi sidagi lakh mapan lising kun hena khongre hakise cheni ngai le tro open introduction thoriyo ngasigi taramok pagi thorum aduda MLA K Ranjit Kaksing Khunogi hana chairperson Oramba KH Babu Wangu Gram Panchayat ki Pradhan Loitongmum Sarat Kaksing Khuno Ward Development Committee ki Secretary Tingnam Rishikesh amasung election campaign committee Wangu ki Chairman L Khel Chandran chingba miyoi singna athoba lengbirak pasing oina saruk yaki awonba khunai ama puraknaba gidamak organization ahumna punsinduna semba people for the change na lakadoriba English ngani kunithoigi anganba sarukta pangthok kadoriba election bu free and fair ohenaba gidamakta free and fair election campaign pangthoknaba sem saduna leire haina people for the change gi convener su oiriba social activist Rohan Philem na phongdorakni ngasi Manipur Press Club ta pangthokpa pawgi mifam amada mahangna makha tarduna hai Manipur gi hana leramliba system punamak sengdokkani haibadi natte campaign asigi manung channa election gi namada saksa haijanaba tahondaba paisana chingba yalandaba amadi gun power muscle power yaudana election pangthoktuna awonba khunai ama proknabagi damakta khongpham asi lepani haina phongdorokpaga loinana club organization amadi sangsthan kayaga khutsamnaduna nomana cycle kunthra dagi nifu phawba leirak khulak sangduna tha ani chupna campaign asi pangthoknaba sem saduna leire haina phongdorokli तसेंगना मणिपुर दा हाना लेरमिबा सिस्टम से लोइनमक मोसमदगी अखोइना लोइमक सेंगतोकनी हाइबदि नते हंदकी कैंपेन सिदा अदुबु एक्सटेंड खरदा अखोइना ngamba चांगदुदा अखोइना आदि चक्चा हजानबा तौबिगनु ड्राइविंग तौबिगनु अदुगा सेन येनबा लाकबा मीसु येनदनबा हाइबियु अदुगा लौबा लाकबा मीसु सेन लौबिगनु हाइबा सिसिगी याम अकनबा मेसेज अदुगा चर्च की लीडरसिंग नामा हजिक आई ओटेकिंग अमा लौजगनी ओटेकिंग सिदा gun power na muscle power petition tawbagi plan thawba leiri khoina pujarakke ade akhoi hairaga di pulak manipur praja mayam sina mak phaba amaga loina na tawbane ningsing bayai
यूमथंगनरिबा स्टेट मिजोराम दा ममांगी इलेक्शन माई पाक्तुना लिसिंग यांकई फावबदुना लैरिबनी 37 कक्सिंग असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी की मनुंग दलेबा लैरक सिंह कोइलास थाबगी थबक चथरिबगी मनुंग चन्ना इंग कोइलास थानब नुंग थाबा अमदी अतै थबक सिंह कक्सिंग एससी एमएलए एम रामेश्वर ने यंगसिनख्रे लंबी कोइलास थाबगी थबक असी नाबार्ड की RIDL डेवलपमेंट प्रोग्राम मखादा चथबनी लंबी सेंबग मरी लेना एमएलए कक्सिंग असेंबली 37/11 अमदी 34 खनबगी थोरम अमंगसी कक्सिंग मोरंगथेम इबोचौ मैटेग युमना पांगम रामेश्वर अमदी बीजेपी कक्सिंग मंडल की प्रेसिडेंट SS श्यामजाई अनिना प्रिसाइड तौखी कुंत्रा खन के थोरंगी मनुंग चन्ना सही मरिफु हेलबा अहल सिंगदा साल खुदोल तमखे लाइरिबा भारतीय जनता पार्टी की पोलिंग बूथ की वर्कर सिंह अमदी मंडल की वर्कर सिंह मरक्ता चेलिबा इचेन ngasi कक्सिंग दा पुरकदोरिबा अहोंबा डेवलपमेंट की थबक मयाम मसी प्रजा की मफम दा योहनगदोरिबसी लाइरिबा कोई पोलिंग बूथ की वर्कर सिंह अमदी मंडल की वर्कर सिंह ना पुरकदम प्रजा सिंह की करी दरकार होइबा पोट ले प्रजा सिंह दा करम कानब पीबा याय प्रजा सिंह ना पामीबा पोची करिनो हाइबसी खंगगा ज्ञान तारब मतुंगदा प्रजा सिंह ना पांब पोतुबु पीबा ngamnaba hotnabadu adubuni राजनीति हरसी अतै सुना नाते डेमोक्रेटिक स्टूडेंट्स अलायंस ऑफ मणिपुर डेसाम की प्रेसिडेंट नामैरापम एडिशन न लुचिंगदुना जिरिबाम की उचा थोल लेबा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल कोइन चतुन यंग लुरे कोंसद असी की मतंगदा डेसाम की प्रेसिडेंट नामैरापम एडिशन न पाउमी सिंह दा हाइखिबदा डेसाम की अखनब टीम अमा जनवरी थादा लाक्टुना जिरिबाम की हॉस्पिटल दा अवार्ड अपासिंग यंगसिन की लोइनना मरी लेनब अथॉरिटी दसु अवार्ड अपासिंग पिबिनब डिमांड तौदुना अमदी ह्यूमन राइट दसु कंप्लेंट तौबगी मही ओइना ngasi अखोइना जिरी हॉस्पिटल असिदा लाख मतम दा डॉक्टर स्पेशलिस्ट मरी यावना डॉक्टर तरामंगारबना मियाम की सेवा तौरंब उबसी थमोई सेना हराउजै अमदी अहोंग बखरदी उब फंगले हायरदुना मखाताना हाइखिबदा जिरिबाम असी डिस्ट्रिक्ट अमा ओइरबसु डिस्ट्रिक्ट अमा की थाक्टा हॉस्पिटल असी लेट्री फुल फ्लेजेड डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल अमा ओहनबिदुना लेफम थोपा डॉक्टर सिंह अमदी स्टाफ सिंह थम्बिदुना जिरिबाम मियाम की अवाबा असी मणिपुर लेंगाकना कोहनबिनबा हाइजरी हाइखि ngasi yangsin khongsadada desam head office की प्रेसिडेंट नामैरापम एडिशन मैटे S Omax डिप्टी सेक्रेटरी फाइनेंस डिप्टी एजुकेशन सेक्रेटरी लाइसम जास्मिन डोली सोयबम एग्जीक्यूटिव मेंबर देसाम इम्फाल वेस्ट अमदी देसाम जिरिबाम डिस्ट्रिक्ट ब्रांच की प्रेसिडेंट L बिलास अमदी मेंबर सिंह सरुक याखी हारिबा मफम स्टेज स्पेशलिस्ट डॉक्टर मरी यावरगा डॉक्टर तरा मंगा हेनबना मफम स्टेज मथौ पांथोक्तना मियामगी अना लायंगी थबक स्टेज अखोगी पुनिंग चंगना अखोइना थबक तौबीबा मसे अखोइ उजरे मसिमक अखोइ देसाम की माइकैदगी यामना थमोइ सेंगना थागतपसि फोंदोकचरी मदु ओइरा फावबदा अदुगा मसिमकना हेक्तमक अखोगी जिरिगी मियामना थेंगनरिबा अना लायंगी मरी लेनबा मसि खुदोंचादबा सिंगसि कोहनबा ngamba हाइबदुमक्ति मसिना ओइद्रि अखोइना चलिबा सही सिगी मनुंगदा अखोगी हारिबा जिरिबामना लेरिबा अखोगी हॉस्पिटल से डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल की चपचाबा फुल फ्लेजेड डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल अमगी थाकता मसी ओनखतपियु ग्लोबल एसोसिएशन ऑफ मिक्स मार्शल आर्ट्स गामा सिंधुना सही असी अगस्त थागी तांग कुनमरी दगी कुनिपान फावबा कर्गिस्तान चतखिबा गामा SNMMA चैंपियनशिप सनागी मेडल अमा अमदी लुपागी मेडल पुन्ना मेडल अनि लौरखरबा दिनेश नावरेम अपोकपा लेखिद्रबा नावरेम याइमा अमदी नावरेम मोनबी ngasi वी आर यूनाइटेड ग्रुप ना हराउ तराम ओक्तना पुंग थवतखरे कक्सिंग सुमक लेखाई योचुमम परेंग मखा लौत लेबा दिनेश नावरेम की युमदा वी आर यूनाइटेड ग्रुप ना सिंधुना पांगतु खिबा थौरम अदुदा ग्रुप असगी प्रेसिडेंट येंखोम राजेंद्रना थौरमपु ओइदुना दिनेश नावरेम दा मेमेंटो अमा अमसुंग सेल ओइना लुपा लिसिंग तरागी मना पीदुना दिनेश नावरेम की तुंगी पुंसिदा हेना माइ पाकपा अमसुंग मिंगचत पुरकपा ngamba ओइरसनु हाइना याइफा थौजाल पीखी थौरमदुगी मतंगदा वी आर यूनाइटेड ग्रुप की प्रेसिडेंट येंखोम राजेंद्रना फोंदोखिबदा वी आर यूनाइटेड ग्रुप असी इमुंग मनु मरी थोकनबा इमुंग खरगी ओइबा ग्रुप अमनी ग्रुप असिगी मेंबर सिंगी इमुंग मनुंगी अंगांग सिंगबु मही मसिंग तंबा अमदी हबक ग्रुप असिगी ओइबा
We Are United Group Trust na sponsor tawduna lakli district amadi international level nairapa mioi singbusu pung thawat amadi ikai kumnaba utpagi masigi makhada handak Dinesh Naurem A Championship 2021 da India gi mohut sinduna gold medal ama amadi silver medal thorum asi sinmani Manipur lagak nasu Manipur amadi India gi oina mingchat purak limba kudong chaba leirabadi pibiba yabra haibadu yahanjaningi Dinesh Naurem imung manungi leiter pada awaba kudong chadaba kaya ama mayok naduna laklibani Manipur lagakna Nauremda pibirabadi makha tarakpada Manipur da haukiba pung kunmari da mioi sani kun khre mioi ahumna lekhidrei hairiba pung phum asida mioi lising ahumga chahum kunmapan covid test tauki ngasi covid positive confirm case masing lakh ama lising tarataret chamari humpumatho yore lekhidabana lisbadagi ngasi phawbada apna mioi Marbudak taruk test tau kre pung kunmari da mioi kuntranipan test tau bada mioi mari covid positive oiba thenaki mioi singasi lengang na chalaiba covid test tau phamda kun ima hospital taramatoi test tau ke maduda mioi ahumna lenga ki tala positive oiba thenaki bani malem gi oina covid positive oiba mi gi masing koti kunithoi lakh humphunithoi lising taranithoi cham yakhai manga yore nifu taruk lising yakhai manga cham kun sukre Narambadagi Parakrabana Koti Kun La Kunipan Lising Marifuhum Pandemic Asina Kwadi Hena Sohola Balipakna Positive Case Koti Mari Cham Sumna Ahum Tenaduna Indiana Case Koti Ahum La Kuntrani Thoi Lising Marifumapan Chamanga Humudramapan Tenaduna Ani Subada Amadi Brazil na Case Koti Ani Laktara Lising Taruk Chamri Kunmari Tapwari India Lepak asi khaki oina positive case lakh humphumanga chatruk taratare thenaduna Maharashtra state na ahanba Kerala na case amri marifumapan thenaduna ani suba amadi Karnataka na koi samri subna nipan Kaksing district ki oina Anganwadi worker kuntra mathoi amadi Anganwadi helper taranipan logodori Fed department ki makhada child development project officer ICDS project Kaksing na Thorakpa notification amagi matung ina hairiba angasida yawning basingna child development project officer kaksing oba amadi akuba marol khanglaba matam mathang tha October ki tang aduga Anganwadi worker amadi helper lobagi parikha na October ta parikha si kaksing model school kaksing sumang lekaida ayupung taramathoi tab matamda amadi interview na tang mari asigi nungthil pung amatabda mafam Idu Tech Kusamnaraga Tha Lemna Pangthok Kadori Hariba Skill Development Program Asi Hospitality Amadi Tourism Management Course Oina Guwahati da Pangthok Kadabani Masida Yauna Bagidamak Manipur State ki oina Naha Nipumari Khanbagaloina Khallaba Naha Singh Adu Guwahati ki dabang asi GOC Red Seal Division Major General Nabin Sachdevana Lamtha Khre Nasig Lamthabagi Toramadu 59 Mountain Brigade Nasinduna Laimakong Army Headquarter the Pangtoki Skill Development Program Yaunabagi Kalaba Naha Singh Adu Manunda Nupi Kun Yauri Atena Nupani Aspirant Youth Singdu Apan Bat Naha Cham Kuntramari Makoina course si Tonobagi Damakta Lepam Chapamsu Lemna Pigani High industry can occupy centers and therefore with this as the genesis I really compliment Brigadier Periwal and everyone who has been associated with this project, who have conceptualized and seen through and now are giving this opportunity to the youth for getting training in the industry. Jiribam District ki Hillghat Gram Panchayat ki Manung Chanaleba Soro Ating bi Kamaraga da job card ki thabak kana paikhat le adubu lengang na pi tawbadi ude job card ki thabak suriba sigi matang da Soro Ating bida leiba handak sujariba thabak asi marak asida job card ki sale kharadana changdaba asini thabak suba matamda mayam chap manana amadi sale gi matang da su chap manana paisa pihaningbagi apamba phongdorle TH Santi Kumar Singha Koba job card holder asina phongdorpada ayuk pung taret makhaidagi nungtil pung ama phawba thabak suri thabak suba sida mayam pumba chithadana suri sel changi changdi hariba singi matang da su khara yahanjaningi haina phongdorakhi koi hanak suri ba thabak sida corona ani aduni adani haidra yang wana sunare masiga pasa phangba khara phange chang bakhara jangai chang ta bakhara chang te si kamai to no si mayam da ajeni mayam na
tap mana nama to na wa na so copy na ba sa sum amaga sab mana banghan mengse pamje Sahi asigi September 13 tagi September 18 fauba Haryana gi Rohtak ta pangtok kadoriba 7th Students Olympic National Games 2020-21 da saruk yagadaba Manipur team amangasi Langtabal Lab makha lekai da leba chumthang sanapung dagi pangtok kadoriba State Assembly mikhalda Nauria pakhang labak kendra da BJP ki ticket ta mikhal tenagadoribi Soraisam Ongbi Sagolsem KB Debina lamthakre lamthabai thormadu chumthang sanapungi mapu Soraisam Govind Amit Manipur Students Olympic Association ki working president Santos Mangangcha Manipur team ki team manager Isat Ali Maibam coach Nilanjoy nachingba miwei kayana saruk yakhi Manipur team ki sanaroi chani humpurom na game asida football badminton table tennis nachingba masana kayada saruk yarugani Uttar Pradesh ki Aligarh Raja Mahendra Pratap Singha State University Sananaba Prime Minister Narendra Modi na ngasi urep yungtam kre Uttar Pradesh Defense Industrial Corridor amasung Raja Mahendra Pratap Singha State University ki exhibition model lasu Prime Minister Modi na satuni yengki Tharmadu da wangang bada Prime Minister Modi na UP ki hanang Chief Minister Kalyan Singha na Aligarh ki orakli saktam ubada harawram gani haiki Lepak asina ningtama panglabagi matungda lepak kidamakta thawai kathokraba thawna pharaba amadi pharabi kayabu miyamna ningsing bidaba kaya leire haina Prime Minister Modi na phongdokhi man makhata na haikibada defense equipments kaya modern grenades rifles to fighter aircrafts drones warship sabagi damak India da malemna miyam mijeng thamlakli Defense weapons habagi damak Uttar Pradesh asi achoba center ama oirakli amadi state asigi MP ama oiba phangbasida mahak chawtok chui haibe wafam Prime Minister Modi na phongdokhi Defense Manufacturing Company mayamna state adugi miyamda thabak pigani haiki Uttar Pradesh ta lingak libai yogi gi government na puksel sena thabak tokton state adugi miyamda kanaba kaya piri gunda sina panam matam su mamangda lekhrabani haiki Western UP ki chu thariba lawmi singna kanaba mayam ama phanglagani haiba ofamsu Prime Minister Modi na phongdokhi rival singna makoi ki top leader sing hatre haibi wafam adu achumba nati haina Taliban sengdokre Taliban ki wangangloi Sulali Sahin haiki bada handakta Deputy Prime Minister Uhen Kraba Taliban political officer Mullah Abdul Ghani Baradar Sikre haibadu aranba pauni Kandahar gi makha thangba sarukta pangtokpa meeting amada Baradar yawbagi video amasu utki Pakistan ki border manakta base tawba Siraj Uddin Haqqani gi mioi singa khutthona bada Baradar Sikre haibagi tonga ama sandokibani maduga marilena Taliban Baradar Sidri haibu wafam phongdokkibani Taliban government semlak pada head oirba yai haina thadanakiba Baradar asi matam khara miyamna ukhidrabani Nomajing nimita Qatari Foreign Minister Sheikh Mohammed bin Abdul Rahman Al Thaniga Taliban ki ministerial delegation amag unabadasu Baradar di yaukidi hairi Haujik aroibada maro pau amukhna pizari Hargi matangda Chief Minister N Biren na piki bawapam ngakpangamdre haina maral sikre English ni kunitoy da pangtokadawa mikalda free and fair UNC highway campaign ama people for the change na pangtokadawri amasung Uttar Pradesh ta Anoba State University ama sananaba Prime Minister Narendra Modi na urep uyungtam kre ngasi gidamak tadi matang sida image paudam pijablo sinjari miyambo amuk kahna khurumjari